Greg, nangyagak iti sidaan nyo kani Sandro. Tapno saan kayo nga agluto pa iti sidaan nyo. Imbagak mo't tanadi kan agsubsubli pa di kibalay. Nangyagak la iti sidaan nyo. Pumanawak mo't ladagos. Apaman ang makasaritak ni Sandro. Saan nakaakayat ang makita ni Sandro? Ala, sana bali. Inak nga rudan. Agsubli akto manan. Ure saanan? Greg, kunam anapakawanak. No kasta, mabalin ka di, di makipagayam ka na kayo ka ni Sandro. Ure at patinggala dita. Anya? Awan anyaman na kanya. Nga ure pinunas na kon iti pusom. Ngam na mabalin. Ure pagayam na kumati pangibilangam kanya. Basta laki di kanayon ko ang makita, ti anak ta. Saan na kun atalaga amaayat pa iti asawak Mr. Lonely, ngem awan anyaman na kanya. Tinasken, ket masarong karaklata ti anak mi. Ininot meten asumaya at linangan mi iti anak ko, ket dayta tidakkel apagyam nyamanak.